Yaxşı gəldi. Hükümet bir pasta vereyim. Aynen, yaxşı. Şimdi Muhaqali Mahatayev'in sözünü yazılan Erkeğali Rahmadiyev'in əni Özüm men özüm. Orındaysın əygili əngşi, Darın Memleket Pıstıylığının lauriyatı, Qalıqander Kafedrasının konservatoriyanın kafedra mengerişisi, Сәуле Жампейісова. Бүгінгі кеш құтты болсын, ағайын. Жәнібек ағамыз біз үшін өнердегі жүрген жастар үшін орны ерекше бөлек болатын. Әсіресе менің өз басым осы өнерге бірден бір келуіме сол халыққа танылуыма ең бірінші себепші болған сол Жәнібек аға еді. 85-ші жылы студияда оқып жүрген кезімнің өзінде сол жылы өтіп жатқан жігер фестиваліне ойламаған жерден мені қатыстырып сол жігерден лауреат атанып шықтым да мінекей сол Жәнібек ағаның атқан сенімнің арқасында мінекей бүгінге дейін сахнада келе жатырмын. Одан кейін әртүрлі бір себептерменен өзімнің туған ауылыма кеткен кезде де осы Құрманғазы атындағы консерватория халық әні кафедрасы ашылған болатын. Мінекей сол кафедрада алғашқы құрушылардың бірі ретінде Жәнібек ағамыз мені сол туған ауылымнан алдыртып осы кафедраға ұстаздық қызметке шақыртқан еді. Біздің қазіргі кафедрамыз үшін Жәнібек ағаның орны бөлек. Ол кісі өмірден өткенше осы кафедрада меңгеруші болды. Мінекей сол кездерде біздің кафедрамыздың, яғни бүгінгі жастарды тәрбиелеудегі ең алғашқы баспалдақтарының негізін салып кеткен болатын. Соның нағыз аяғынан тік тұратындай дәрежеге жеткеніне бүгін куә болдыңыздар. Таңертеңнен бері Жәнібек ағаның күні өтіп жатыр. Біздің консерваторияда жаңа өздеріңіз куә болған студенттер арасында болған конкурста өнер көрсеткен жастардың ішінен іріктеп алған 5 шәкіртіміз бүгін сіздердің алдарыңызда ең бірінші тұсауын кесіп жатыр. Жаңа ғана алдарыңызда ән салған балаларымыздың бірқатары бүгін бірінші рет халықтың алдына шығып өнердегі тұсауы кесіліп жатыр. Бұның өзі де жайдан жай нәрсе емес деп ойлаймын. Сондықтан мынау бүгінгі өтіп жатқан кештің бірден бір ұйытқысы болып отырған ғанекен апамызға рахметімізді айтамыз. Әрине біздің Қайрат ағамыздай асқар тауымыз бар да, осындай халқымыз бар да, мынадай өсіп келе жатқан жастарымыз бар да, Жәнібек ағаның дауысы ешқашан өшпейді. Біз үшін нағыз Жәнібек ағаның өмірі мінекей енді басталған сияқты. Сондықтан Жәнібек ағадан кезінде үйреніп қалған әнім еді Өзім мен өзім дейтін орындап берейін. Thank you.
artık ömür sürmendey, Allah tasalı vergendey. Adatıp ömür sürmendey, Allah tasalı vergendey. Şegide var koy sözümden, kelip durerim day gözümden. Şundanıp bir gün getermin, жетерин эртен сезимнен айбай жынданып бир күн кетермин жетерин эртен сезимнен Жәнібек ағамыздан 88 жылдары Қайрат ағам бір кастрюльге кетті бір аптаға. Сонда Жәкең қолында сабақ алып отырып, бүгісі бір нәрседен ашуланып келдім ба, қайта қайтаа папкасын ашады, жабады, ашады, жабады, тұрақта балаларымның әрі ән шығып еді, жазбаңдаршы деп өтінгеннен кейін бәріміз жабылып, онда жанымызда романтик дейтін магнитофон жүретін, сонымен жазып алып едік. Ағамыз өмірден өткеннен кейін 5 жыл еске алу кешінде сол архивінен тауып алып, сол сахнада айтылған ән еді. Ағалар ай деген ән. Thank you.
Birge kalmalı jürsüm bir şoğuk atarım Kuzbay Toban Balarada Ağam bey terekten tamırım balmalamay Aramamay ağalar resmi moyındadı. Sütüp kat yazdı. Meri konsultantım kayıp ki ne? Yana koluma kat verdi. Tırsın ağzından kolundan Cenebek Ağa'nın en kaspasını aldım gelse, beri şahında Zahipa degen kız kat yazdı. Tırsın ağzı Rahimov Yetipek Ayıpıs'ın əni Akçökön, Tosun Özü'nün əni Haydasın ve Cenebek'tenin bugün geçti. En şerimin Dileyim sağayı. Rahmet. Rahmet. Sen oturasın. Sen oturasın mı? Sen oturasın. Sen aleyk soğasın. Sizge bir personel bırak veriyorum. Kapsan. Hayırlı geç, kürmetli öner, şiir, kom. Barıklarınız, jakin, sangandarınız, körüp oturup, yüzlerinizde. Ең бірші ақ бөкенді біздің жәкінгі дүниеге өзіміздің телевизияда сұхбат болып сонда ақын жазушымыз бәрі жиналып отырған сонда жәкең осындай қайтыс болды деген естідік. Соны ертең сағат онда ұшпақшы болдық барлығымыз келісіп өз жерлестер туысқандар түгел өнер адамдар. Бірақ таңға жуық есік қағылды, есік ашқан телеграмма келіп тұр екен. Жәнібекпенен жастық құрда сөзім ағайымды үйіне өтті айы кезде. Содан үлгере алмадым топырақ салынмай, жолда өзім налып келе жатқанда, бөгенің ішінде бір жыртық кітап жатыр екен, ақырыма қой көрейінші деп өз кісіде аз болды. Қарасам, несіпбек айып ақ бөкен дейтін өлеңі бар екен. Содан сол өлеңмен жаныма жүрегімнің мен бүгін мұңдас болып, Ай өзге жеткен жолы осы өлеңі жылап тұр.
Şarap var, son anı. Dertimde menin kozgama onsız da ömür azgana haytalmay getken sırım var jadırap turgan jazgada adasıp jürgen ak tökün kay jaqqa barasın kay jerden pana tabasın özür öksüm dünyay örtünüm işte canasın ah bükün ağağağağağağağ ah bükün asarsın şerşat sandırdan ak boran şığar aldımdan korgansız olup duğan son jaksılık kütbe tağdırdan adasıp jürgün ak tülgün kay jaqqa barasın kay jerden pana tabasın özök öksüp dünyay örtünüp işte şanasın ah bugün ah ah şeksiz ғой мына қара жер өзіңді өзің тана бер ажалдан қашқан тіршілік сағымдай зулап баға бер адасып жүрген мақтүкін kay jaqqa barasın kay jerden pana tabasın özök öksüp dünyay örtünüp işte canasın ah bükün ah ah bugün Kurtulmazlar Akımır, Madeniyet Kayratçıları.